hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo, yaac laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx duqv yiem naaiv buangh doic orqc. Gengh haiz a'hneiv nyei dongh mbuo maaih ziangh hoc lomh nzoih duqv corng ziex nyungc jauv, weic zuqc mbuo mienh yiem naaiv seix zaangc za'gengh maaih ziex nyungc camv nyei. Mbuo buangh jiex yaac maaih, mbuo haiz mienh gorngv yaac maaih. Maaih ziex nyungc camv gauh jiex ndaangc mingh, mbuo zungv mv jangx aqv. Mv baac dangh mbuo lomh nzoih gorngv deix orqc, taux gorngv taux mbuo mienh zuqc mienh gorngv liuz, mbuo ziouc mv haih zoux mienh nor fai mv haih yiem naaiv za'gengh kouv haic. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv zuov. Zuov naaic mbuo gorngv zueiz. Gorngv cingx zuov se gorngv cingv mbuo zueiz oc, zueiz jienv. Zuov baac zueiz maah, zueiz njiec oc nyungc waac. Mbuo gorngv taux zueiz fai zuov mv joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Zuov seix daaih lauh yiem naaiv lungh ndiev, mienh duqv zoux bun yie, o, yie maiv maaih baengh orn. Aengx caux die maa nzauh gauh nie zuqc mienh gungx nduov. Ih hnoi oix mbuox mienh muoz, mienh nduov gengh maiv nzauh huaax. Tov laengz zingh Ziouv zuov yie nzuonx daaih, yie maiv zuqc aengx maaih youc nzauh jiu baengh baengh orn. Ziouv ninh haih tengx mbuo za'gengh maiv nzauh nqa'haav. A'hneiv muangx Ziouv nyei waac, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou fiev jienv yiem Yo^han, Ziouv Yesu gengh hnamv mbuo mienh camv yiem naaiv lungh ndiev. Tov mbuo mienh muoz maiv dungx zuov ziangh maengc gengh jaaix. Yesu ninh ganh laengz daaih, maiv dungx ngaih ganh goiv hnyouv sienx. Sienx liuz Yesu duqv mingh tin-dorngh, Ziouv ninh ganh mbenc ziangx wuov ndaangc zuov jienv mbuo nzuonx. Mbuo nyei ziangh maengc Ziouv ganh laengz douh mbuo lingh wuonh. Taux hnoi Ziouv dorh mbuo nzuonx, tin-dorngh maiv maaih youc nzauh. hnamv yiem naaiv lungh ndiev, tov mbuo mienh muoz maiv dungx zuov ziangh maengc gengh jaaix. Yesu ninh ganh laengz daaih, maiv dungx ngaih ganh doix hnyouv sienx. Sienx liuz Yesu duqv mingh tin-dorngh, Ziouv ninh ganh mbenc ziangx wuov ndaangc zuov jienv mbuo nzuonx. Mbuo nyei ziangh maengc Ziouv ganh laengz gouv mbuo lingh wuonh. Taux hnoi Ziouv dorh mbuo nzuonx, tin-dorngh maiv maaih youh nzauh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo mienh zuiz-mienh gorngv liuz mbuo, mbuo ziouc mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Naaiv se gengh kouv haic. Mbuo hnamv fai mbuo seix naaic gaax mienh, maaih haaix dauh dongh waac mv zuqc buangh jiex mv deix sic? Hnamv daaih maaih nyei camv-camv zoqc-zoqc zungv maaih. Nor gorngv taux mbuo mienh aeqv, mv dungx laaix mienh gorngv nyei waac hoic zuqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo yietv haiz liuz maaih deix mbuo qiex jiez. Mv baac mbuo hiuv nyei fai, yiem naaiv lungh ndiev fai yiem naaiv norm baamh gen, mv maaih haaix dauh mienh dongh mv zuqc mienh gorngv jiex, mv zuqc mienh hemx jiex, fai mv zuqc mienh neqv taux yietc dangh. Mbuo yaac zuqc mienh gorngv jiex mbuo, mbuo ganh yaac gorngv jiex mienh, zeiz nyei fai? Naaiv se benx pou-tong haic nyei sic, mv zeiz benx nyungc domh sic. Se gorngv mbuo haiz mienh gorngv taux deix mbuo, mbuo ziouc mv zaah mangc mbuo ganh. Liuz aeqv, longc qaqv nyei zorqv mienh daaih qiex jiez, zorqv mienh daaih nouz jienv, naaiv hoic zuqc haaix dauh? Hoic zuqc mbuo ganh, zeiz nyei saah? Weic naaiv nor, mbuo oix heng, mbuo mv oix deix ga'naaiv nyauv zuqc mbuo, mbuo ganh oix zuqc hoqc bungx guangc. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac nanv jienv, ninh za'gengh hniev haic, hoic mbuo kouv. Hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv jiex nyei oc gorngv, se gorngv maaih dauh mienh hlorpv duqv norm la'bieiv daaih cunv meih, heuc meih bouh jienv, meih yaac bouh jienv, ninh aeqv mingh dorng suiv mi'aqv, ninh mingh tong ging mi'aqv, mv baac norm la'bieiv mbuo corc hlorpv jienv. Haaix dauh kouv? Hlorpv wuov dauh kouv, zeiz nyei saah? Weic naaiv nor mbuo oix heng zuqc hnangv haaix nor zoux? Hlorpv jienv wuov nyiemv fai? Hlorpv jienv wuov nauc mienh daaih mangc fai? Fai meih hlorpv jienv ninh naaiv qaqv hemx laanh mienh fai? Mv gunv meih hemx ninh, mv gunv meih heuc lungh heuc ndau zioux ninh, fai meih nauc-nauc heuc mienh daaih mangc, heuc mienh daaih tengx meih paaiv deix sic, norm la'bieiv yaac meih hlorpv jienv nyei. Bun cing gorngv kouv wuov dauh, hniev wuov dauh se benx meih, mv zeiz benx ninh. Mienh gorngv nyei waac se hnangv nor. Mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv, mienh hnangv haaix nor zunh mbuo, mv baac da'faanh mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Mbuo benx haaix setv mienh mbuo ziouc mv zuqc ei mienh gorngv nyei waac nzauh, fai ei mienh gorngv nyei waac hoic zuqc mbuo qiex jiez camv. Weic naaiv nor mv gunv meih haiz mienh gorngv haaix nyungc waac taux meih normh, da'yietv nyungc mbuo zuqc sekv-sekv nyei zaah mangc gaax, ninh gorngv naaic zien nyei fai? Weic haaix diuc ninh hnangv nor gorngv? Ninh gorngv naaic, ninh nzorng mbuo ninh cingx daaih gorngv, fai ninh mv hiuv duqv haiz mienh gorngv ninh la'guaih douc daaih hnangv fai? Se gorngv ninh gorngv nyei waac mbuo haiz huaangv deix mingh, waac jaav deix, mv baac gengh zien nor corc maaih diqv dienv mbuo ganh hnamv gorngv daaix laaix norm dorngx mv bei. Se gorngv mbuo hiuv gorngv laaix norm dorngx mienh gorngv, mbuo yaac mv zuqc aengx mingh zunc jienv laanh mienh gorngv mbuox ninh, aengx porv mbuox ninh gorngv sic se hnangv nor oc. Mbuo yaac mv zuqc gorngv aqv. Dongh ninh mbuo gorngv nyei ziepc buon mv zuqc nzengc, mv baac maaih nyungc baav doix nyei nor, mbuo ziouc oix zuqc manc-manc goiv yienc wuov norm dorngx. Liuz mbuo yaac oix zuqc laengz zingh laanh mienh dongh ninh gorngv mbuo. Mv gorngv ninh mbuo yaac mv hiuv. Mv gunv yie haiz yie zoux daaih longx aqv, mv baac aengx maaih ziex nyungc yie zuqc aengx goiv yie ganh. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc hiuv, mv zeiz gorngv Mienh gorngv taux mbuo, mbuo ziouc qiex jiez daaih, zueiz jienv ndau hemx mienh, fai yiem haaix ndau yaac kouv laaix mienh gorngv nyei waac. Naaiv se hoic zuqc mbuo ganh kouv haic. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac mbuo maiv horpc zuqc bun gunv mbuo nyei se mbuo ganh nyei ga'qiex. Mbuo mv bun ga'qiex gunv zuqc mbuo ganh, weic zuqc ga'qiex nyei jauv, ninh yietv gunv jienv mbuo, ninh haih hoic mbuo, hoic mbuo mv gaux, ninh aengx liemh mienh hoic. Naaiv se hnangv jangx mbuo ganh zoux doqc bun mbuo ganh hnangv. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc ginv. Yietv haiz haaix nyungc yaac zeiz, yietv buatc haaix nyungc yaac zeiz, manc-manc dangh, mv dungx gaengh huaang jienv qiex jiez, fai huaang jienv gaanv hemx fai gaanv gorngv. Mbuo manc-manc zuov dangh, mangc dangh sic ndaangc, muangx dangh longx deix ndaangc. Nzunc baav mbuo qiex jiez naaic mv zeiz gorngv mbuo muangx mienh gorngv setv naaiv. Mienh jiez gorn gorngv hnangv, mbuo ziouc liemh zeih dau, liemh zeih nzaeng wuov zanc aqv, mbuo mv zuov. Maaih deix muangx taux setv mingh nor, mbuo bieqc hnyouv daaih ninh mv hnangv mbuo hnamv wuov nor. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo maaih ga'qiex hlo nyei mienh, mbuo gaanv jienv qiex jiez ndaangc, gaanv jienv dau ndaangc, nzuih siepv, waac siepv. Hnangv nor ziex nzunc zoux bun mbuo haih dau dorngc, haih zoux dorngc sic nyei. Weic naaiv ninh mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv yie haiz haaix nyungc daaih, yie manc-manc muangx, muangx longx deix gaax, ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc, hnangv haaix nor gorngv, gorngv taux haaix dauh, zien nyei fai maiv zien, mbuo zuqc hiuv taux naaiv orqc. Mv zeiz yietv haiz mienh gorngv taux haaix nyungc, muangx aeqv mv muangx aeqv, ziang naaic dau ndaangc hnangv nor nor, aav dangh mbuo gorngv cuotv nyei waac naaic ninh ziouc mv zeiz horpc zuqc gorngv nyei waac. Nzunc baav mbuo maaih waac se weic zuqc mbuo beqv jiex ndaangc, huaang jiex ndaangc mingh ninh ziouc aengx jaa camv liuz jaa butv jienv mingh, zoux bun sic naaic ninh gunv zoux gunv hlo. Weic naaiv nor zoux haaix nyungc yaac baac jangx jienv mbuo mv dungx dorh mbuo nyei ga'qiex daaih zoux hlo, mv dungx dorh mbuo nyei eix daaih zoux hlo. Se gorngv yietv hnangv nor nor ga'qiex gunv jienv mbuo, mbuo ziouc mv maaih hien hnyouv muangx mienh. Mbuo yaac mv oix muangx mienh gorngv haaix nyungc. Mienh jiez gorn gorngv, yie ziouc jiez gorn hangx ndaamv-jauv dau jienv mingh. Hnangv nor nor, mbuo yiem deix mv baac gengh kouv nyei. Weic zuqc mbuo mv laanh mienh aah, mbuo haaix jangx zoux haaix nyungc yaac kungx longc ga'qiex dorh mbuo. Aengx maaih yietc nyungc se mbuo mv maaih baengh orn nyei yiem, haiz hnyouv mv henh fai haiz mv maaih njien-youh, se weic zuqc mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz. Mienh zoux dorngc mbuo naaic maaih camv nyei. Maaih deix mv zeiz gorngv za'gengh dorngc haaix nyungc mv baac dorngc zuqc mbuo ganh. Gorngv ei wuov zien leiz mingh nor mienh zoux duqv horpc nyei, mv baac yie haiz mv horpc nyei hnyouv. Yie ziouc funx gorngv mienh dorngc yie liuz, haaix jangx mienh maaih zuiz nyei. Mbuo guangc mienh nyei zuiz se benx yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc guangc. Da'faanh mbuo mv kangv guangc naaiv se hoic mbuo. Maaih deix mv zeiz daan mv guangc mienh nyei zuiz, aengx liemh mbuo ganh nyei zuiz mbuo yaac mv guangc. Mbuo buangh jiex fai kang baav sic naaic mbuo ganh guaix jienv mbuo ganh. Mbuo haiz mv gunv ndongc haaix lauh, jiex daaih duqv mbu'ziex hnyangx, mbuo corc haiz haaix jangx mbuo dorngc jienv nyei. Mv gunv mbuo haiz nyiemc liuz zuiz aqv, mv baac haaix jangx corc se haiz guangc mv gaengh duqv. Mbuo ganh guaix jienv mbuo ganh gorngv naaic daaih laaix yie, yie dorngc mi'aqv. Yie mv hnangv nor nor sic mv hnangv nor. Mbuo ganh nouz jienv mbuo ganh, qiex jiez jienv mbuo ganh, yaac guaix jienv mbuo ganh. Mbuo hnangv nor zoux naaiv za'gengh kouv nyei. Mv baac gengh zien mbuo oix zuqc maeqv guangc. Mbuo oix zuqc guangc bun mienh, oix zuqc guangc mbuo ganh zoux dorngc nyei sic. Mbuo hnangv nor guangc se dorngx mbuo ganh, bungx nqoi mbuo ganh. Mbuo mv dungx dorh mienh zoux nyei jauv ndoh mbuo, yaac mv dungx dorh mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv ndoh mbuo ganh. Mbuo zuqc haih bungx nqoi mbuo ganh, maeqv guangc dongh waac nyau jienv mbuo, hoic jienv mbuo nyei lingh wuonh, hoic jienv mbuo nyei hnyouv. Nyungc baav naaic mbuo mv gorngv mbuox mienh lorqc, mbuo bingx jienv, yiem ndo nyei dorngx meih ganh bingx jienv nyei. Kungx maaih Ziouv hiuv caux meih ganh hiuv. Mbuo ganh mv guangc. Nyungc baav sic mbuo zoux liuz mbuo gengh haiz nyaiv haic, za'gengh haiz mv benx gorngv bun mienh camv muangx. Joux baav waac mbuo mv horpc zuqc gorngv, mbuo yaac gorngv liuz aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo dorngc nyei, mv baac mbuo siou mv nzuonx aqv, deix waac gorngv cuotv mi'aqv. Sic yaac jiex liuz mi'aqv. Mv baac mbuo nyei hnyouv haiz mv gaengh liuz, weic zuqc mbuo haiz mbuo dorngc mi'aqv. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc guangc. Se gorngv Ziouv guangc mi'aqv, Ziouv guangc bun mbuo, mbuo ganh oix zuqc aengx guangc bun mbuo ganh, liuz oix zuqc aengx guangc bun mienh. Mbuo mv dungx dorh ninh daaih nzenc jienv mbuo, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh mv hlo, zoux bun mbuo nyei sin zaangc haaix zanc yaac haaix jangx maaih baengc yienx jienv, zoux bun mbuo kouv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo mv oix zoux, mv baac mbuo oix zuqc zoux nyei. Mv gunv mbuo zoux nyei gong, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong, mingh zoux bietv nyaanh nyei gong, maaih ziex nyungc mbuo mv oix zoux, mbuo yaac oix zuqc zoux. Aengx maaih ziex nyungc mbuo oix zoux mv baac mbuo mv duqv zoux, zeiz nyei fai? Mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo mv seix mienh, mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc zoux dangh nyungc. Yie oix zoux gau, mv zoux ninh gengh hnyouv mv nqaai, mv baac mbuo mv duqv zoux. Maaih deix dongh ih zanc mbuo zoux jienv naaiv, mbuo zuqc haiz maiv oix zoux. Hnoi-hnoi hnamv jienv hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv, hnangv haaix nor haih mv zuqc zoux mv norm gong. Mv baac mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac zeiz, dongh mbuo maaih zoux jienv nyei naaiv se longx jiex. Se gorngv meih mv maaih zoux nor, mbuo aengx gauh nzauh naaiv, aengx gauh maiv lamh kaux. Weic naaiv nor mbuo nyei maengc, mbuo oix baengh orn nyei fongc yongh nyei yiem, mbuo se mv dungx dorh mienh gorngv nyei waac daaih hoic mbuo ganh, yaac mv dungx bun ga'qiex gunv mbuo, yaac mv bun ndo waac mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv yietc liuz zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic maaih haaix nyungc dongh mbuo ih zanc zoux duqv nyei, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc. Mbuo mienh naaic, caux haaix nyungc mienh yiem camv, mbuo ziouc benx wuov nyungc mienh. Mbuo maengc longx mv longx se mv zeiz gorngv ndaamv-jauv la'guaih nzaaux duqv haaix nyungc ga'naaiv jaaix fai zuotc duqv mienh nyei nyaanh. Naaiv se mv zeiz dongh naaic. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo maaih mienh zoux mbuo nyei kuv doic, caux mbuo gorngv waac duqv nyei, haih orn mbuo nyei hnyouv, haih njaaux mbuo, haih baav mbuo, yaac haih donv mbuo. Mbuo maaih nyungc mienh nor, mbuo yaac haih orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac haih baav ninh mbuo, nyungc baav mbuo yaac donv duqv ninh mbuo. Liuz lengc jeiv nyei mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo maaih dingc torqv dorngx, mbuo zuqc maaih dauh zien-zien Tin-Hungh, dongh wuov mbuo haih kaux duqv zuqc nyei, dongh wuov yiem haaix ninh yaac yiem wuov. Ninh ziangh hnoi ziangh muonz baeng normh muangx jienv ninh nyei mienh heuc ninh, jouh ninh. Haaix zanc mbuo jouh taux ninh, ninh haih muangx haiz, ninh yaac oix zoux ei dongh ninh buatc horpc zuqc zoux nyei. Ziex nzunc mbuo huaax naaiv baamh gen, mbuo la'kuqv dongh waac zeix baamh gen wuov dauh. Mbuo zoux gau mbuo nyei, mbuo la'kuqv zien Ziouv wuov dauh. Zoux mingh zoux daaih, mbuo mingh lorz nyeic nyei zienh. Maaih deix se mv zeiz za'gengh miuc, mv zeiz za'gengh mbuo nanv daaih nyei ga'naaiv fai mbuo waac daaih nyei fangx. Mv baac ninh benx mbuo nyei gong, benx mbuo a'hneiv wuov dauh mienh. Dauh mienh se benx doqc sou hlang nyei mienh fai, guai nyei mienh fai, haih gorngv waac mbiaangc nyei mienh fai, mbuo ziouc dorh yietc nyungc daaih weic taaih ninh, weic ceng ninh, div mbuo nyei zien Ziouv. Mv baac Ging-Sou gorngv, Yie se yie ganh zoux Ziouv, cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Njoux Ziouv aqv. Yiem loz-hnoi, yie m'daaih yietc liuz zoux Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh haih njoux mienh biaux ndutv yie nyei buoz. Yie zoux nyei haaix nyungc, maiv maaih haaix dauh haih goiv yienc. Ziouv se benx nanv mbuo daaih, zeix mbuo cuotv daaih, yaac benx heuc mbuo daaih. Ziouv ganh zorng mbuo, bun mbuo maaih njang-laangc, bun mbuo maaih qiex tauv, bun mbuo yiem naaiv baamh gen weic duqv hoqc hiuv ziex nyungc. Taux ziangh hoc mbuo haih duqv mingh caux ninh yiem. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo biaux mv ndutv, gorngv mv bun mienh gorngv taux mbuo, fai mv bun haaix dauh zoux dorngc mbuo, mbuo yietc liuz duqv zoux hlo, yietc liuz duqv zoux waac longc jienv haic nyei mienh. Mbuo baamh mienh mv haih hnangv nor. Mv gunv meih maaih mengh dauh ndongc haaix nyei hlo, mienh ndongc haaix nyei a'hneiv meih, mv baac aengx maaih deix mienh maiv a'hneiv meih yaac maaih. Mbuo mv dungx hnamv gorngv yie zoux duqv ndongc naaiv longx, yie benx yietc dauh dongh waac maaih kuv sic camv haic. Yie fiou fim fiou gong-daqv, yie yiemh zeqv longx haic nyei mienh, gong-daqv longx haic nyei mienh. Mbuo hnamv daaih mv maaih dorngx gorngv, mv baac gengh zien mv maaih haaix dauh baamh mienh haih benx dunh yunh nyei mienh. Mv gunv mbuo buatc mienh ndongc haaix nyei guai, mv gunv mbuo buatc mienh ndongc haaix nyei haih, mv baac ninh mbuo guai nyei jauv, ninh mbuo haih nyei jauv se daaih benx mbuo baamh mienh. Hnangv naaic zuiz-mienh caux zuiz-mienh yietc njiec yiem, ndongc haaix zungv maaih waac, ndongc haaix zungv maaih sic bun mbuo nzaeng, bun mbuo mbenc. Mv baac mbuo maaih Ziouv nyei mienh mbuo ganh oix zuqc simv. Haaix nyungc zoux bun mbuo haih dongh hnyouv nyei yiem? Haaix nyungc haih goux jienv mbuo horh norh nyei hnyouv? Haaix nyungc dongh waac haih bun mbuo buatc taux Ziouv nyei fangx zeiv yiem mienh nyei maengc cuotv daaih, fai mbuo ganh hnangv haaix nor yiem haih biux mengh Ziouv nyei eix leiz bun mienh duqv buatc? Mbuo mv zeiz ei mienh gorngv nyei waac ziangh. Mbuo yaac mv zeiz ei mienh douc nyei haaix nyungc ga'naaiv henh waac ziangh. Se gorngv mbuo hnangv nor yiem, mbuo za'gengh kouv nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo bangc wuov dauh Ziouv, wuov dauh Ziouv ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Wuov dauh Ziouv ninh hiuv duqv baamh mienh. Ninh yaac hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh dunh yunh, mv maaih haaix dauh longx duqv nzengc, mv maaih haaix dauh benx kuv mienh gau siangx maiv zuqc gorngv yietc joux. Ziouv ninh nanv mbuo daaih, ninh zeix mbuo cuotv daaih, ninh hiuv nyei gorngv mbuo mienh hnangv haaix nor. Ging-Sou gorngv, Ziouv mv qiemx zuqc haaix dauh mbuox ninh gorngv dauh mienh hnangv haaix nor. Maaih ziangh hoc mbuo daux gaux, mbuo haih mbuox Ziouv gorngv dauh mienh naaic hnangv nor hnangv nor zeiz nyei saah. Naaiv se mbuo mbuox Ziouv. Mv baac gengh zien Ziouv hiuv nyei lorqc gorngv laanh mienh se benx haaix nyungc mienh. Ziouv yaac hiuv duqv mbuo benx haaix nyungc mienh nyei. Mbuo mv zuqc yiem Ziouv nza'hmien saauv mbuo nyei kuv sic bun Ziouv muangx, weic zuqc hnangv haaix nor saauv Ziouv yaac buatc gorngv naaic benx ba'nyaaic huv. Mbuo nyei biauv maaih ba'nyaaic nyei fai? Fai caeng-nipv, nipv caeng nyei ba'nyaaic, sortv buoz nyei ba'nyaaic, sortv zaux nyei ba'nyaaic. Ba'nyaaic huv, mv maaih haaix dauh a'hneiv, mv maaih haaix dauh dorh mingh siou jienv huaav kapv dapv jienv faang, fai nzaeng jienv zeiz nyei saah. Ba'nyaaic huv naaic, haaix dauh oix sortv liuz haaix nyungc zoux guangc yaac duqv nyei, weic zuqc ninh benx ga'naaiv waaic, mv faaux duqv dorh daaih gorngv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh, mbuo mv haih laanh saeng liangx laanh gorngv, yie gauh longx meih, yie gauh ziangh horngh meih, yie gauh hnamv Ziouv, yie gauh hiuv Ging-Sou. Haaix nyungc yie gauh mengh baeqc. Ziex nyungc mbuo mengh baeqc nyei jauv, mienh mv hiuv. Mv baac aengx maaih ziex nyungc dongh mienh hiuv nyei jauv mbuo yaac mv bei. Weic naaiv nor, Ziouv bun mbuo mienh juangc jienv yiem, laanh haih nyiemc laanh, laanh oix zuqc ei deix laanh. Mbuo juangc jienv yiem, mbuo zuqc laanh bieqc hnyouv laanh. Mbuo mv dorh mienh nyei waac, maaih deix mienh la'guaih douc daaih hoic mbuo, mbuo yaac mv dorh daaih zoux ndie. Mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh gauh longx jiex. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ginv doic, ginv mienh. Mbuo caux haaix nyungc mienh, mbuo benx haaix nyungc mienh. Mbuo caux haaix dauh yiem camv, ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic manc-manc nyiemc bieqc mbuo nyei maengc, fai manc-manc laanh bieqc mbuo nyei maengc, lauh deix ninh haih zorpc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, zinh ndaangc mbuo caux wuov dauh, mbuo zuotc duqv haaix nyungc? Ih zanc mbuo caux wuov dauh zoux doic, mbuo zuotc haaix nyungc? Fai meih caux haaix dauh nziaauc doic, dongh waac caux ninh gorngv liuz waac, mbuo muangx douc ninh, mbuo ziouc jiez gorn aengx duqv dongh waac siang-hoc hiuv nyei jauv, ndongc haaix yaac maaih nyei, zeiz nyei fai? Cuotv liuz gorngv dauh mienh daaih mv gunv lungh mv gunv ndau, mv mangc dauh mv mangc mbiuic, la'guaih yiem. Yietc hnoi hmuangx yietc muonz lungh njang, hnyouv sie nyanc hnaangx, nyanc baac buoz-njormh. Hitv deix jiez sin daaih hnyouv sie nyanc hnaangx, hitv hmuangx nzaaux sin nyanc hnaangx buoz-njormh. Mv gunv hnangv nor, mv baac maaih nyungc baav zungv haih njaaux duqv zuqc mbuo. Mv gunv ninh ganh njaaux, fai caux bouc njaaux fai hnangv haaix nor, mv baac maaih nyungc baav mbuo haih zuotc duqv daaih, haih njaaux mbuo gorngv mv dungx hnangv nor zoux, mv baac mv nyungc oix zuqc hnangv nor zuotc jienv zoux. Ging-Sou gorngv mv dungx nduov mbuo ganh, mbuo caux haaix nyungc mienh, mbuo ziouc benx wuov nyungc mienh. Hnangv naaic mbuo ginv doic, mbuo caux nyei mienh mbuo zuqc ginv, mbuo mv zeiz la'guaih buatc ziouc caux. Mbuo caux doic yaac mv zeiz liemh zeih buatc ziouc liemh zeih zuoqc. Oix zuqc manc-manc hiuv duqv doic, liuz manc-manc zuoqc. Naaiv se mbuo baamh mienh. Dauh dauh mienh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh benx haaix nyungc mienh. Se gorngv mbuo caux mienh, mienh haih zuotc haaix nyungc mbuo nyei fai? Mbuo ganh ziangh daaih benx haaix nyungc mienh, mbuo zuqc nyiemc yaac zuqc laengz gorngv yie se dongh haaix nyungc mienh. Haaix nyungc tiux duqv mbuo tiux. Liuz haaix nyungc mbuo buatc mienh maaih nyei, mbuo buatc horpc zuqc zuotc nyungc, buatc kuh zuotc dorh daaih ei jienv zoux. Nyungc baav mbuo haih zoux naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh haih daaih, mbuo bingx jienv zuotc mienh daaih, zeiz nyei fai? Yie ganh jangx taux ndo wuov mbuo nyei zeiv-mau oc, ndo yietc mbuoqc yietc mbuoqc nyei naaiv, hnangv nor maaih biei norm gorqv wuov. Yie loc lorz mv buatc ninh dorngx maeqv, yie loc nanv jienv liuz yie hnangv naaiv maeqv bun ninh gan naaiv mbu'ndongx, nzunc baav maeqv duqv tong, nzunc baav maeqv gau ninh zungv mbaaix cuotv huaav nqa'haav nzengc. Mv baac nqa'haav yie buatc dauh jiex muangx sieqv nor, yie buatc ninh longc naaiv buoz-ndoqv, buoz-ndoqv ziangv naaiv, buoz-ndoqv bieiv heng, yietv gox yietv gox haav bung gorqv, yietv gox cuotv diqv dien neix daaih. Ninh yietv nanv jienv yietv baeng oc, yietv betv cuotv daaih. Ninh ziouc cuotv ei wuov ninh mbuo zoux ziangx nyei jauv daaih. Mbuo baeng zeiv cuotv ninh gauh kuh nongc. Liuz yie ziouc hiuv duqv gorngv, orv, nyungc zeiv naaic ninh da'hnangv nor maaih nyungc ga'naaiv nyei niaa. Mv baac yie ganh mv samx, mv buatc, kungx ga'laaic zoux gorngv nanv jienv i bung nqa'haav yietv maeqv hnangv. Ninh hnangv nor zoux liuz, mv nzunc yie ziouc hiuv duqv aqv. Yietv zorqv daaih, mv zuqc lorz aqv, gorngv yie haaix norm dorngx mbuo daaih hiuv duqv yiem naaic mbu'ndongx. Yietv guaih yietv guaih dangh ninh ziouc cuotv daaih. Yietv cuotv daaih nanv jienv yietv baeng hnangv ninh ziouc cuotv daaih. Ninh jauv cuotv daaih mbuo yietv baeng zeiv longc za'gengh kuh longc nyei. Maaih ziex nyungc mbuo buatc mienh hnangv nor zoux, liuz yie buatc gorngv, ov, hnangv naaic nyei za'eix hnangv nor, nor mv ndongc ninh yaauc. Yie ziouc bingx jienv zuotc ninh daaih. Nyungc baav yie hnangv nor zoux da'lauh aqv, mv baac yie muangx ninh gorngv, orv, ninh za'eix ninh hnangv nor zoux, ov, ninh nyei gauh yaauc mv nyei, yie ziouc gan jienv ninh zoux aqv. Fai nyungc baav yie hnangv nor zoux, ninh hnangv wuov nor zoux, zorqv diqv dien ninh nyei za'eix daaih zorpc jienv nyei za'eix, yie aengx duqv yietc nyungc siang-za'eix daaih. Hnangv naaic maaih ziex nyungc mbuo mienh haih zuotc. Mbuo mienh se laanh oix zuqc bangc laanh. Mv gunv meih za'gengh mangc ziangx nyei bangc fai bingx jienv bangc yaac maaih. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv baamh mienh mbuo ziangh se ziangh weic Ziouv, mv zeiz gan jienv mienh gorngv nyei waac ziangh oc. Mbuo ziouc haih maaih njien-youh nyei yiem. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux mienh hmuangv doic oc. Baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo maaih aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095-685-4776. 095-685-4776.